nyan. Toh contoh, nyoe musém drien. Jak meurawon ka jeuet piôh. Na inoe ah. La ilaha illallah, ka jeuet keu bang piôh, bang. Pat na masak drien gob tajak meurawon ban saboh alam tapuwoe keu aneuk-aneuk tanyoe. Walaupun drien na drien cahu, kadang cit bak nyang cahu nyan inan murka Allah akan tateumé. Bék bang ka jeuet bang piôh. Nyoe ibu-ibu kakak-kakak lagée nyan cit. Meunyoe tanyoe hana lampôh drien dipuwoe boh drien di lakoe tanyoe beungoh uroe tanyong bak lakoe tanyoe pat tacok. Geuhnyan jih, oh nyoe kurawon ata gob bang, meunyoe bang ata rawon ata gob bang, bék bang jok keu kamoe bang pajoh keudroe-droe bang. Jangan suplai kami dengan barang yang haram, pakon. Kalau aneuk tajok barang yang hareuem, beuna até di bidang agama. Kalau lôn tajok barang yang hareuem, nyan saban tayue peulawan lôn bak tanyoe kinan. Ni mah meuninggai memang rawon-rawon ni. Geuhnyan jih. Sudah lah kamoe lakoe, bukan kamoe deungoe keu awak nyoe. Kadang kon lagée nyan, cit jih teuma nyang peugoe lakoe. Nyan nyang banci nyoe, ha. Ayah hai beudôh aju. Tu awai gob. Nyan teuntée kali kucah dalam hari ya. Ai dibubrang nyan.